Turongeye kubaramutsa inshuti namwe bakunze badahengeshanya gukurikirana ibiganiro vy'imboneshakure IGCTV. Tukaba turi kwa gatandatu ndamukiza umwaka wa 2022. Iri ni ryasango ryo kubashikiriza amakuru mu rurimi rw'ikirundi. Muhinga bw'ivyuma David Mugisha ni wari katuma amajwi n'amasano bibashikira tankumanzi no kuri micro ni jewe Sibomana Ponsier Sangwikaze. Amakuru tugira ngo tubashikirize akabagizwe n'inkuru zikurikira. Ku munsi w'ejo igipolisi cy'u Burundi cyarashize ku mugaragaro abantu batatu bagirizwa kwiba abanyagihugu bakoresheje amayeri, abantu bagizwe n'abapasiteri babiri b'amashingiro hamwe n'umunyagihugu asanzwe. Muraje kukurikirana muri ano makuru. Ubushikiranganji bw'inyubako, ibikoresho no gutunganya uburaro bubicishije mu gisata bwarashikirije ku mugaragaro imfunguruzo ku bantu bari bararihiye amafaranga inyubako rusange. Navyo nyine muraje kukurikirana muri ano makuru. Turafite kandi n'ayavugwa none makungu mukanyisase idonido. Inkuru imwe ukwayo. Ku munsi w'ejo igipolisi cy'u Burundi carashize ku mugaragaro abantu batatu bagirizwa kunyuruza amafaranga bivye abanyagihugu mu kubemerera ko bashinze ishirahamwe iryo kuguranana, aho babemerera ko bazobariha incuro zitatu. Abo bantu bakaba bari bagizwe na pasiteri babiri b'amashingiro hamwe n'umunyagihugu asanzwe. Kurikirana Pierre Nkurikiye, umuvugizi w'igipolisi cy'u Burundi. Igenekerezo rya 30 ntwarante uheze umwaka wa 2022 igipolisi cy'u Burundi carafashe abantu batatu, babiri b'abapasitore n'uwundi atari umupasitore. Abo bantu bafashwe ni Pasitore Ndikumana Audace, Pasitore Mpebera Vital, hamwe na n'uwo mufasoni yitwa Bakira Anne Marie. Aba rero bantu ko ari batatu, uwa mbere niwe aserukira imbere y'amategeko. Bose hamwe basanzwe bari mu rushengero rwitwa Faith Miracles Center Church FMC. Bakaba uwa mbere ariwe arongoye aserukira imbere y'amategeko ikoperative yitwa Dufashe Abakiriho. Uwa kabiri akaba ari icegera ciwe mu kweserukira imbere y'amategeko. Uwa gatatu nawe akaba ari umunyabigega w'ikoperative. Bano bantu rero bagirizwa kwiba abene gihugu babicishije mu ruyeri. Uko rero byagenze nuku bano bantu bo muri runo rushengero, bano bapasitoro bo muri runo rushengero barashizeho koperative. Hanyuma iyo koperative bamaze kwishiraho, yari koperative yategezwe gukorera mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi. Ikaba yari ifite icicaro cayo ngaho mu gisagara ca Bujumbura mu Kanyosha. Ubwabo ikaba yariko iraja gukorera ngaho mu gisagara ca Bujumbura, mbere no mu ntara za ruguru nka za Cibitoke, Bujumbura, Rirare, Ngozi, yaza imaze gushikayo n'ahandi. Hanyuma rero atanumwe babisavye, baciye bagenda buguruza irindi shirahamwe ryo bari meze nk'ibanki yo gutoza amafaranga yitwa Groupement de Finance Sociale Nduza. Ntibagyuguruje vyisunze amategeko kuko nta ruhusha bigeze barironkera. Hanyuma baca batangura kuza kwigisha baciye kuri iri shengero ryabo abene gihugu, babasaba yuko boza barashiramwo amafaranga muri rino shirahamwe, muri iyi banki yabo shasha. Bati amafaranga uzanye inyuma y'ukwezi ucugaruka bagasha baguha incuro agwijije incuro zitatu. Aha rero turiko turavuga bari bamaze kwegeranya amafaranga atari make, kuko ayo abakoriko barakora itohoza biboneye asanzwe ariho ubundi turiko turavuga ari ku makonte yabo angana n'umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi. Kuko abo bayakasi bake, kuko abanywanyi babo turavye mu mpapuro barenga amajana 4.
ni ukuvuga rero kandi murazi ko mu gutanga umaze kumva ko amafaranga inyuma y'ukwezi utanze baca bagwiza na gatatu ni ukuvuga yuko baca bazana menshi menshi aha rero igikorwa cy'igipolisi mbere tunakeza cyane cyakoretse mu gihe bano bantu burya bari bimirije guhungana amafaranga kuko n'igihe bari bamaze gufatwa bari ngaha baragerageje gutuma umuntu ku ruyeri kandi bafunzwe ngaha abapasitoro nyene baratuma umuntu agenda ucaca kugira arabe yuko yoshobora gukura amafaranga ku makonte yabo yaragiye ari butore imiliyoni 200 y'amarundi ashasanga abariko baratohoza bamaze kubwira ababene ayo mabanki yuko abo bantu arabasuma baca ntibyakunda ko ashobora kuyatwara mugabo yaragiye kugerageza iyo ntumwa yabo yaragiye kugerageza kugira ngo isanze bashobora gutwara izo miliyoni 200 bace n'uwo muri yaridi bakura ko bace bavuga rero tubiravye biraboneka neza yuko bano bantu bakoze ivyo tudasiba kwihaniza bimwe byo gushaka gutunga mu mwanya sase bimwe bita escroquerie en pyramide mu rurimi rw'igifaransa ni ukuvuga ubu barakubwira ati zana amafaranga mu minsi mikeyi mu kiringo gitoyi tuja tuyagwiza na 2 na 3 mugabo ukungene biza guhera abayazanye bose bamaze kuyegeranya akaba menshi kandi murumva ko nkaya yarageze ku muri yaridi burya ariko araduha bamaze kuyegeranya akaba menshi bamwe bene ishira hamwe kuko nibo bafise kuburenganzira baca bayiba bagaca biruka ivyo biramaze kuba n'ubu igipolisi ngakirabaranya kwakira abantu bambuwe muri ubwo buryo kandi twamatsiko turatanga ubutumwa tubivuga ariko abantu bakakomeza kwambugwa muri buno buryo ubu rero uno munsi rero biratangaje kubona bikorwa n'abantu bitwa yuko bavuga yuko ari abakozi b'Imana nivyo nyakubaha umushikiranganje igihe yabagirisha inama abarongoye amashengero n'amadini yari yabwiye ko nabo nyene bakwiye kugira uruhara mu iterambere mbere bibaye ngombwa bakashinga canke bakaja mu makoperative yo kwiteza imbere kugira ngo abayoboke babo abizera babo batera imbere babeho neza maze n'igikorwa cyabo giheze kibone kugenda neza aba rero twovuga ko bari bumvise ako kamo iyo badaca bahinduramwe ibindi urumva ko bari bashinze koperative yokoze mu by'uburimyi n'ubworozi mugabo urumva ko baci bayihinduramwe ibindi bazi ko twabujije bagaca baza kwishyiramo iryo shira hamwe ritoza amafaranga y'abene igihugu hanyuma bagaca bayanyikana kandi Imana yarakinze murabona yuko bari bageze muri yaridi burya bociye biru ko turaza bamaze kubikora nk'uko baciye biru rero ico twobwira abene igihugu ubwa mbere na mbere hoho nuko bosubira kurikanura aba bantu baza babwira yuko bashobora gutunga mu munota umwe muri no minsi hari amakuru twumva agenda avuga yabasuma bagomba kuba muri buno buryo hari ivyo bita ngo namasirike kiramura muramaze kuvyumva hari ivyo bita ngo nibirimba hari ivyo bita ngo no kumena amaso bene gihugu turabivuze turabisubiyemo aba bantu bose bazabwira ngo amasirike ngo kumena amaso ngo nibirimba mumenye neza ko arabasuma amafaranga amaze kugwira ubu ayafise aca yiruka kandi amaze kwiruka umwere ryo kagaruka kuja kurira wajejwe intwaro akaja kuja kurira wajejwe umutekano ubutungane kandi bibwe twangi babari amashira hamwe yonyene ashobora gutoza amafaranga y'abene gihugu n'amashira hamwe abayemewe n'amategeko nukuvuga aya mashira hamwe y'amafaranga abayaremewe ni banki nkuru y'igihugu nk'aba bantu bariko baratoza ntibigeze emerwa na banki nkuru y'igihugu kandi amakuru dufise nuko abakorana n'abanyene bari no shira hamwe nubu baba kiriko barahenda bene gihugu hirya no hino mu gihugu batoza kugira ngo bazane amafaranga yabo turabasavye ahubwo uza kumwumva aca mubimenyesha abajejwe umutekano n'abajejwe intwaro kugira ngo bace bamufata urumva ko ari umusuma bandi abapasitoro nyene ngira mwaramvise jo bundi yuko hariho abapastori bishwe barashwe ngaha nyene mu gisagara ca Bujumbura muri Kanyosha twagira tumenyeshe abarundi n'amakungu yuko rijya bararigiheza kugwa amatohoza yaciye atangura gushika no munsi turiko turavugana hariho abavyagirizwa batari bake baza baramaze gufatwa abapastori nyene ahanini ngaha mu gisagara ca Bujumbura hari bashika batatu bafashwe
na hariya mu ntara ya Makamba hariho abapastori bashika kuri 8 bafashwe bakaba bari kubagirizwa ko aribo bari inyuma yari ryagandagurwa. Amatoza acari ko arabandanya kugira ngo uwo wese yo bari inyuma yari buriya bubisha hagarikwe maze ashikirizwe gutungana. Ubushikiranganji bw'inyubako, ibikoresho no gutunganya uburaro ku munsi w'ejo bwarashikirije ku mugaragaro imfunguruzo ku bantu bari bararishe barihira inyubako rusangi, bakaba bari bamaze imyaka irenga 10 barindiriye gushikirizwa ayo mazu. Ni nkuru twatohorejwe na mugenzi wacu David Mugisha. Igisata cha ubuha kijeje gutunganya inyubako n'uburaro ku munsi w'ejo niho cari kiramutse gishikiriza imfunguruzo abari barihiye amazu muri wa mugambi wa leta wo kubaka inyubako rusange. Abo bantu bakaba bari bamaze imyaka irenga 10 barindiriye ariko barabura. Waserukiye abaronkeje izo mfunguruzo arakengurukira ubushikiranganji bw'inyubako, ibikoresho no kugwiza uburaro kuba bwaragize uruhara rudasanzwe kugira ngo bakomoregwe amazu yabo, ariko agasaba leta kwibuka n'abandi muri uwo mugambi narijya amatongo mu Burundi yaze. Aranasaba ko leta yoraba kugira ngo abazoronka hanyuma batorindira nk'icyo gihe cyose. Sinoreka gushima ubundi nawe ati mbega udashima yabaye wani. Uwayiciye umurya we yagize ati ubudashima n'utamenye. Duserura ubukengurutsi dushikirije leta mvyeyi, leta ngozi iserukiwe na nyakubahwa umushikiranganji avyagiye hano hagati yacu. Rino teka ntangere bene amazu bahije gutegwa kuri uno mugoroba. Turabatumiye rero mwese banyakubahwa mufise icwi rigera kure mudushikire kwa nyakubahwa umukuru w'igihugu c'u Burundi ciza. Akakamo kavuye ku mutima ko mudukuye mukabaregwa uko twari twararindiriye imyaka 10 yose. Bamwe bari bamaze gutangura kuvuga ngo murarindira, n'abanyisirayeli bararindira imyaka 40. Tugize Imana twebwe ntibigenze uko. Imana ihabwa icubahiro. Muradushikira rero aho tudashika, mudutangiye aya mashimwe, iri teka muduteye muze murigirire n'abandi, ariko ntibizotere nk'uko. Turakengurukiye rero bimwe bivuye ku mutima nyakubahwa umushikiranganji avyagiye hagati yacu ku kigoro n'uruhara runini cyane yagize ko kugira ngo rino genekerezo n'uyu mugoroba ushike, ko kugira ngo abahije kuronka imfunguruzo batahane kanyamuneza. Turakengurukiye sipe kuko niyo twatanguranye, twongera dukengurukira n'ababafatiye mu kirenge ariyo obuha nk'ibisata bijejwe inyubako. Twakoranye tudashira isoni naho byari bigoye kwihangana. Nayo kubw'umushikiranganje w'inyubako, ibikoresho no kurwiza uburaro mu ijambo ryiwe yamenyesheje ko amakosa yibonekeje adakwiye gusubira. Yamenyesheje kandi ko leta izobandanya umugambi wo kubaka inyubako rusangi, mbere akanahumuriza ko abataronkeje imfunguruzo bazozironswa nibaheza gutanga ibisabwa. Uyu munsi uri hejuru wari umunsi wo gushikiriza imfunguruzo bene kuba bariteguriye kuronswa aya mazu, aya mapartima yo ngaha haizigihe atari gito bayarindiriye, ariko Imana ikaba yafashije umunsi ukagenda neza. Ku izina rero rya leta ngozi, leta mvyeyi irongowe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye,
naje nk'userukira iyo leta kugira ngo nshikirize ku mugaragaro imfunguruzo bene aya mazu muje kubona ngaha twayagenduye mwayabonye yararindiriwe byavuzwe igihe atari gito imyaka atari mike kandi hakuru nka twese ingorane zagiye ziraba turazizi harabayemo ingorane atari nke kandi ingorane zirashika basaba yuko ingorane zabaye ngaha nk'uko byavuzwe zitoba muri uyu mugambi wo kubaka uburaro bw'abenegihugu rusangi mu minsi igiye gukurikira. Uyu mugambi wo kubaka amazu y'amagorofa ni umugambi mwiza cyane, ni umugambi wo gushigikira. Niyo ntumbero ya mbere ya leta mu bijyanye n'uburaro, kuko muzi nuko igihugu cyacu ari igihugu gito mu buringanire, hama abenegihugu nabo tukaba tutari bake, miliyoni hafi 12. Byumvikana yuko bimwe byo gutanga amaparisere bitoba bigikunda mu bisagara no hagati mu gihugu. Muyavugwa mu yandi makungu naho mu gihugu ca Ukraine, mu gihe igisirikare c'Uburusiya kimaze iminsi gikuye akarenge mu karere ka Bucha, igihugu ca Ukraine cagiriza Uburusiya ko bwakoreye abanya-Ukraine ihonyabwoko. Aho ni mu gihe Volodymyr Zelensky, perezida w'ico gihugu ca Ukraine, amenyesha ko hamaze kwicwa abanyagihugu b'inzirakarengane batagira uko bangana. Ni nkuru twatorejwe na mugenzi wacu Prosper Niyibitanga. Intambara hagati y'igihugu ca Ukraine n'igihugu c'Uburusiya zirabandanya. Ku musi w'ejo abagera ku 8 barishwe, ibiziga 57 bitorwa mu binogo vyegeranirijwe hamwe, abagera ku 34 barakomereka ahitwa Ibucha. Kubw'umukuru w'igihugu ca Ukraine Volodymyr Zelensky ngo niho nyabwoko igihugu ciwe kiriko kigirirwa, abantu ibihumbi n'ibihumbi ngo baricwa, abandi bagakubagurwa. Ivyo byose ngo abategetsi b'igihugu c'Uburusiya ngo bategerezwa kubibazwa. Tukiri nyene mu cyo gihugu ca Ukraine, Perezida Vladimir Putin w'Uburusiya yamirira kure ivyo yagirizwa, ahavuga ko ataho bifiteneye ishingiro. Ni mu gico gisirikare c'Uburusiya kivuga yuko cahanganye n'abasirikare b'abanya-Ukraine, kitahanganye n'abene gihugu. Chote namwe bakunzi mwariko mudukurikirana, ni no kwiyumvira ko amakuru twabateguriye, ariko tubibutse ko mushobora kubandanya mukurikirana ibiganiro tubonesha kuri GCTV muciye ku rubuga rwa Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Kugira aho muba mu mahwe naho utaha.